Andy in Tanja, danes v programu Radia Prlek, Andrej je z mano. Lep pozdrav. Lep pozdrav, lep pozdrav. Duet, ki ima angleški imeni, čeprav pa sta to Andrej in Tanja. Ja, tako je. V bistvu ta projekt je nastal zgolj po slučaju v angleškem jeziku. Nisva planirala sicer v angleščini, ampak potem je nekako pesem začela nastajati v angleščini in potem sva rekla, da si bova dala še angleški imeni, no tako. Sta oba aktivna pevca, igralca in plesalca? Ja, tako je. Tako jaz kot Tanja sva oba bila že v veliko slovenskih musicalih, sva nastopala. Zadnje čase pa nastovala tudi v skupini Muzikalci. To je skupina 8 prijateljev, ki smo se zbrali in z njimi nastopamo po raznih prireditvah, dogodkih in tako naprej. In nastopamo s skladbami iz muzikalov. Torej je treba veliko peti, plesati in tudi igrati. Ja, tako da pol, recimo za to pesem so se potem odločila posneti tudi videospot, ker itak imava oba tudi veliko teh plesnih izkušenj, tako da sva hotela pol zapakirati, da je to en mini musical, no, če bi lahko tako temu rekli. Govoriš o pesmi The Shaking Dance? Tako je, o pesmi The Shaking Dance, ki so jo predstavljali zdaj slab teden nazaj. In tako, ja, v bistvu sem govoril o tej pesmi, ja. Ki pa je v osnovi namenjena otrokom, čeprav pa je prav koristna tudi za vse ostale. Ja, v bistvu ta pesem je nastala kot ideja, da bi otroke, se pravi najmlajše, malo spodbudili pri umivanju rok in da bi to pravilo postalo čim bolj zabavno zdaj v tem času, zato ker še posebno v tem času zdaj, v katerem živimo, v tej koroni, ne, je predvsem pomembno, da si umivamo roke, da skrbimo za osebno higieno in tako naprej. Ja. Ne samo z razkužile, temveč z miljem in vodo. Tako. Tudi ko smo doma, ne, ki ponovadi zdaj najmlajši so vedno, pač jih je treba kar večkrat upozoriti, da si umijejo roke, ne, in potem je nastala tako, bilo je že veliko govora o tem, kako si umivamo roke, no, potem pa sem se jaz kot avtor te skladbe odločil, da malo se preusmerim v drugo smer, se pravi, da ne napišemo pesem o tem, kako si umivamo roke, ampak kako jih na zabaven način tudi otreskamo, no, tako. To je ta shaking, ne. Andrej, bo ostalo samo pri tej pesmi ali še prihaja kaj več? No ja, v bistvu zdaj s Tanjo že razmišljava o naslednjih pesmih, razmišljava tudi, da bi posnela kaj v slovenskem jeziku, imava že ideje in ja, počasi bova se spravila jih realizirati, tako. Bova pa zato sedaj to prvo poslala tudi v naš eter, zato zašejkaj z njo. Ja, tako. Tako da vsem poslušalcem pač upam, da bo pesem všeč, da bojo malo pošejkali z nami. Zdaj na YouTubeu si lahko gledajo tudi videospot, napišejo samo The Shaking Dance and Andy and Tanja in si lahko gledajo ta videospot, pa še malo doma zašejkajo z nami. Hello, my angel, it's time to get up. Come on, sweetie, open your eyes. Morning sunshine, it's a lovely day. Breakfast, yes, it's on its way. But first you need to wash your hands and do the shaking dance. All the things that we can do, although it's just me and you. Promise me you'll wash your hands and do the shaking dance. Come on! Let's do the shake and dance. Shake and dance. Let's do the shake and dance. We're shaking our hands. Drawing, reading, we're having fun. Oh, the joy has just begun. And then again we wash our hands and do the shaking dance. Treasure hunt or hide and seek, we sing and party, that's our week. Never forget, yeah, to wash our hands. Redo the shaking dance. Let's do the shake and dance. Shake and dance. Let's do the shake and dance. We're shaking our hands. Let's do the shake and dance. Shake and dance. Let's do the shake and
shaking dance. We're shaking, shaking, shaking our oh yeah! Let's do the shake and shake, shake and shake and dance. Shake and shake, shake and shake and dance. Let's do the shake and shake, shake and shake and dance. We're shaking, shaking, shaking our hands. Let's do the shake and shake, shake and shake and dance. Shake and shake, shake and shake and dance. Let's do the shake and shake, shake and shake and dance. We're shaking, shaking, shaking our hands. Staying home is really nice. Oh my dear, time just flies. But for tomorrow, here's the plan. Together we will shake it again.